Tahukah kamu, mesin fogging punya sejarah panjang? Pada 1940-an, mesin fogging diciptakan untuk militer dalam Perang Dunia Kedua guna mengendalikan nyamuk malaria di daerah tropis. Teknologi ini menyebarkan insektisida berbentuk kabut, efektif melindungi tentara di medan perang. Pada 1950-an, mesin fogging mulai dipakai di ladang dan pemukiman untuk pengendalian hama. Sekarang, lebih efisien, ramah lingkungan, bahkan ada yang otomatis.